no krumka jeng tini Manipur sektor ni kaisa sini sabok samo thangui ro Juri Kumarpur Brai Parani tini sini ayong je bini nukrui ui tumani bagai jeng joto subasur lelai buno sanuk pangir lelai kha tini iro ai tomai badur baiko sini kaisa chalia kisan tingkaya oboni bagai jeng tini success thailang malia ai jeng agami din rawo jeng aro buno brai khai jeng subasur lelai manai jeng buti rong no sunglele nangnai plus ang joto sini hasteni hapangni je sini lukurong no ang je sanani musuo imo hai klai jeng jodi se ui tungkhang klai jeng buno sa subasu lelai nani bagai ang hasteni bru rong no ang koyo hambai